بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jadi, janganlah engkau menjadi orang yang rendah himmahnya. Janganlah engkau menjadi orang yang rendah himmahnya. Himmah itu artinya adalah keinginan. Orang yang rendah himmahnya itu seperti orang yang hanya ingin mencari kesenangan dunia. Nah, itu orang yang rendah himmah. Orang yang rendah himmahnya itu seperti orang yang hanya ingin dihargai oleh manusia. Itu rendah himmahnya. Orang yang rendah himmahnya itu orang yang ingin dihormati, disayangi, dimuliakan oleh manusia. Itu rendah himmahnya. Kenapa rendah? Karena manusia itu sudah diketahui akan kelemahannya. Manusia itu sudah diketahui akan murahnya. Nah, kalau kita ingin yang murah-murah, kita ingin yang hina-hina, maka itu berarti kita rendah keinginan. Apabila kita ingin bahwa kita menjadi orang yang mulia di akhirat, nah, ini tinggi himmahnya. Orang yang ingin bahwa dihormati, disayangi oleh Allah, nah, ini orang yang tinggi himmahnya. Karena akhirat itu adalah masa yang tidak ada kesudahan baginya. Allah Ta'ala itu adalah zat yang maha agung, maha besar. Nah, jadi kalau kita ingin bahwa dihormati oleh Allah, disayangi oleh Allah, berarti kita tinggi himmahnya. Orang yang bercita-cita hanya ingin jadi pambakal, nah, itu rendah banar himmahnya. Orang yang bercita-cita hanya ingin jadi camat, itu rendah himmahnya. Orang yang tinggi himmah itu orang yang ingin paling kada jadi menteri atau jadi presiden sekalian. Nah, ini orang yang tinggi ngarannya cita-citanya. Jadi apabila kita beribadah, sembahyang, menuntut ilmu agama, bersedekah, membaca salawat, ingin bahwa jadi orang yang kaya di dunia, itu rendah himmahnya, rendah cita-citanya, jelek kehendaknya, hina perbuatannya. Lihatlah burung merpati yang mengarungi angkasa, harganya mahal dan bertambah-tambah derajatnya. Oleh sebab itu, tinggikanlah himmahmu, cita-citamu sampai ke langit. Nah, jangan hanya handak dimuliakan orang di dunia, tapi supaya jua orang-orang langit memuliakan kita. Jangan hanya hendak terhormat di dunia, tapi hendaknya terhormat di langit sana. Dan arahkanlah hatimu semata-mata hanya kepada Allah yang Maha Esa, yang menguasai semua perkara. Janganlah engkau menyia-nyiakan ketaatan yang dapat engkau lakukan tanpa memperoleh apa-apa. Menyia-nyiakan ketaatan yang dapat engkau lakukan. Kita kawa sembahyang, kawa menuntut ilmu, tapi disia-siakan dengan sebab tujuan nang kada baik, dengan maksud nang kada baik, dengan maksud yang rendahan. Begitu pula jika engkau membaguskan perenunganmu, tafakkurmu, lalu engkau mengetahui nikmat dan anugerah Allah yang diberikan kepada engkau sehubungan dengan taat ini. Sebab engkau dikaruniai bisa melakukannya, taat, dan diberi alat, diberi sarana, diberi fasilitas. Juga Allah menghilangkan rintangan-rintangannya sehingga engkau dapat mengerjakannya. Kawa sembahyang, kawa itu macam-macam taat karena diberi Allah macam-macam, lalu kita bisa taat. Lalu engkau diberi pula keistimewaan, bisa mudah dan kuat melaksanakannya. Taat itu dihiaskan pada hati engkau sehingga engkau sanggup mengamalkannya. Nah, itu jadi bahan pemikiran, bahan tafakkur bahwa Allah sudah memberikan kita nikmat anugerah. Apa anugerahnya? Kita diberi Allah kemampuan untuk taat, taufik ngarannya. Diberi Tuhan kemampuan untuk taat. Itu kada semuaan orang diberi Tuhan. Nang diberi Tuhan kawa taat nitu kada semuaan orang. Nah, kita diberi kawa taat. Diberi Tuhan pulang fasilitasnya. Bagi nang menuntut ilmu, kita dibukakan Tuhan hati menuntut ilmu. Wah, ini anugerah luar biasa. Anugerah yang luar biasa. Diberikan Tuhan pulang fasilitas, kitab-kitabnya diadakan orang sehingga kita mudah, tempatnya disediakan Tuhan. Nah, janganlah anugerah-anugerah taat tadi disia-siakan dengan ria, disia-siakan dengan ujub. Selain kemegahan Allah dan keagungannya, ketidakperlunya Allah dari engkau dan dari taat engkau. Nah, itu kita renungi jua. Allah tuh memberi kita taufik taat, mudah. Padahal Allah itu kada perlu lawan kita. Kada perlu lawan kita. Dan Allah itu pulang kada bahajat lawan ibadah kita. Allah kada memerlukan ibadah kita. Lain dengan manusia. Nah, kalau misal contoh ibu bapak, kuitan kita, memberi kita ongkos, memberi kita nafkah, memberi kita macam-macam, itu karena sidin ada manfaat kaina di akhir. Nah, sidin ada manfaat. Makanya Allah Ta'ala itu jauh lebih sayang kepada kita dari ibu bapak kita. Sebab ibu bapak kita itu menyayangi kita, memberi makan, nafkah, pakaian. Itu ada manfaat yang diambil sidin dari kita. Kita mendoakan sidin, kita membantu pekerjaan-pekerjaan sidin. Kalau Allah itu memberikan macam-macam tanpa ada yang dikehendaki daripada kita keuntungan. Allah kada perlu kita. Allah kada perlu taat kita. Banyaknya nikmat yang ada kaitannya dengan amal engkau yang sedikit. Kita beramal sedikit, tapi banyak dapat nikmat dari Allah. Allah pun menyediakan yang banyak serta ganjaran besar yang sebenarnya engkau tidak berhak menerimanya. Seapa kita baamal, ganal pahalanya. Sadikit kita bagarak, ganal nilainya. Padahal amun dihitung-hitung, kita kada macam itu dapatnya. Kita kada macam itu dapatnya. Membaca sahurup Al-Quran, alif lam mim. Nah, tiga huruf, tiga huruf, 30 kebaikan diberi Tuhan. 30 ganjaran. Nah, padahal kita kada berhak mesti dapat kaya itu karena nyaman banar gawiannya. Nah, tapi Allah dengan maha pemurahnya, dengan maha pemberinya, Allah beri. Jadi kaya apa nilai nang alif lam mim itu kita melihat kena di surga. Bisa gedung. Nah, ini gedung ini ampun siapa? Ampun si A. Itu diberi Tuhan karena inya mengucap tiga huruf Al-Quran. Nah, jadi Allah memberikan kita ganjaran yang besar, padahal amal kita sedikit. Sebenarnya kada patut, kada berhak menerima itu. Jadi di surga itu orang nang paling rendah. Kan surga itu bertingkat-tingkat. Bertingkat-tingkat ngaran surga itu. Ada surga nang paling mewah. Ada surga nang sederhana. Ada surga nang di bawah. Sekurang-kurangnya orang nang masuk surga itu mendapat bagian yang diberikan Allah seluas dua kali lipat dunia ini. Ini nang paling rendah. Orang nang pandudian tu masuk ke surga sudah hirang dalam neraka. Tapi karena inya ini baiman, inya ini Islam, akhirnya masuk juga ke surga, walaupun beberapa lawas di neraka. Nah, orang nang paling rendah nih di surga, inya diberi tempat dua kali lipat dunia ini ganalnya. Dua kali lipat dunia. Berapa hektar? Kada kawa menghitung hektarnya lagi. Dan sudah beisi. Nah, sudah beisi. Ada gedungnya, ada ininya, semuaan sudah lengkap. Padahal orang ini semasa hidupnya cuma mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sambahyang kada, puasa kada, bazakat kada, naik haji kada, minum arak, bazina gawian. Nah, jadi harganya orang mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu dua kali lipat dunia diberi Tuhan luasnya, luasnya fasilitas itu. Walaupun orang ini ke neraka dahulu beberapa ratus tahun di neraka, karena inya kada sembahyang sekian tahun di neraka, karena inya kada puasa sekian tahun di neraka tambahan, inya kada pernah bezakat tambah lagi sekian tahun di neraka, inya kada bahaji padahal mampu tambah lagi, inya berzina tambah lagi hukumannya, sehingga ratusan mungkin ribuan tahun di neraka. Akhirnya habis menjalani hukuman, masuk ke surga. Ngarannya jahannamiyun. Orang nih ngarannya jahannamiyun. Artinya apa? Orang-orang keluaran neraka jahannam. Jahannamiyun. Nah, orang-orang keluaran neraka jahannam ini sudah habis jalani hukuman, habis di penjara, keluar, dimasukkan ke surga nang luasnya dua kali lipat dunia ini. Nah, padahal itulah harga yang diberi Tuhan kepada orang yang mengucap dua kalimat syahadat. Nah, sebenarnya kada berhak dapat kaitu. Intingnya pang asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kan inting banar tuh. Cuma karena Tuhan ni maha pemurah, diberi Tuhan demikian. Kemudian Allah memuji engkau atas amal yang sedikit ini. Mana diberinya taufik, diberinya hidayah, lalu kita beribadah, dapat ganjaran nang luas, dipuji pulang oleh Tuhan. Dipuji pulang oleh Tuhan. Padahal amal kita siapa ada, dipuji pulang. Dan Allah mencintai engkau lantaran taat sedikit ini. Semua itu hanyalah sebab anugerah Allah, min fadlillah wa karamihi, tidak ada lain. Kalau tidak semata-mata anugerah Allah, lantas dengan apa engkau mempunyai hak? Mun kadada anugerah Allah, adalah kita punya hak napa ada? Berapakah nilai amal engkau yang rimih, lagi pula cacat itu? Berapa ada harganya amun manusia menghargai? Urang basuh mutur, jimus, babasah-basah, waktunya bajam-jam membasuh mutur tuh. Berapa upahnya kita maupah? 30.000. Itu pun babagi lawan ampun banyu, ampun masin segala macam, paling dapat 15.000. Nah, kalau manusia menghargai kaya itu tu pang sudah. Manusia menghargai kaya itu pang. Padahal uyuhnya bukan main. Nah. Berapakah nilai amal engkau yang rimih lagi pula cacat itu? Sambahyang dua rakaat, 5 menit kada sampai. Mana cacat pulang, ada macam-macamnya. Tapi Allah memberi ganjaran nang kada terkira. Ingatlah selalu kepada anugerah Tuhanmu. Ingatlah selalu kepada anugerah Tuhanmu yang Maha Pemurah. Malulah dari mengandalkan amal engkau belaka. Kada mau kita mengandalkan amal. Orang mengandalkan amal. Nah, ada lagi yang lebih jahat lagi, orang yang merasa bejasa lawan Allah. Nah, ini berat lagi. Ini kadang-kadang kada menyadari dilakukan, diperbuat. Asa lawas sudah maamalakan itu nah. Lawas sudah maamalakan itu pina kadada kelihatan hasilnya. Nah, ini contoh orang nang berpegang kepada amal. Maka jar Nabi, siapa nang maamalakan ini dapat ini. Bepuluh tahun dah maamalakan itu, nah kaka ini pang. Nah, ini contoh orang nang berpegang kepada amal. Ini sangat dicela. Yang lebih dicela lagi idlal, idlal. Huruf dal, idlal, huruf dad apa dal, idlalun. Idlal ini orang nang aneh. Kalau Allah tuh kada mengabulakan doanya. Nah, ini berdoa lawan Tuhan, kada kabul, aneh. Maka aku lawan Tuhan beribadah haja, maka aku sembahyang haja, maka aku bersedekah haja. Kenapa aku kada kabul doa? Nah, aneh lawan Tuhan, ini bahaya lagi. Napa garang ibadah kita nitu? Napa garang biar doa ni Tuhan? Maka aku bepuluh tahun tiap malam baca Yasin. Napa garang Yasin nitu? Itu lebih tercela lagi. Padahal kita membaca surah Yasin tu kawa membaca surah Yasin ditolong Allah. Kawa membaca surah Yasin karena kita diberi Tuhan ini, diberi Tuhan itu, macam-macam. Saya kawa membaca surah Yasin. Nah, jadi jangan handak bepegang lawan i'timad alal amal, jangan bepegang lawan amal, jangan bepegang lawan, jangan merasa bejasa lawan Allah. Nah, sebab semuaan itu anugerah Allah. Kita tuh berdoa lawan Tuhan. Kita tuh berdoa. Misalnya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inni as'aluka, umpamanya apa nang kita minta. Nah, kita nang berdoa nitu, nah, kita berdoa tuh beluman lagi kabul, itu sudah diberi pahala oleh Allah. Di akhirat kaina dapat pahalanya nitu. Beluman lagi kita tuntung berdoa, belum lagi kabul doanya, pahalanya sudah ada. Jadi para ulama berkata, ulama-ulama sufi berkata bahwa aku diberi Tuhan hidayah, diberi Tuhan taufik, sehingga aku kawa berdoa itu lebih kusukai daripada kabulnya doa itu. Nah, lebih kusukai daripada kabulnya doa itu. Kita ini sudah diberi Tuhan anugerah kawa berdoa. Kawa berdoa tuh, itu anugerah. Itu lebih kusukai daripada kabulnya doa itu sendiri. Kenapa? Karena kan biasa diminta itu biasa urusan dunia. Ya Allah, Allahumma ini, ini, ya Allah, aku minta kepada Engkau rezeki yang luas. Dunia nih. Nah, nang diminta ini biasa urusan dunia. Tapi kita diberi Tuhan kemampuan, diberi Tuhan hidayah, kawa baucap Allahumma nitu, nah, itu pahalanya jauh lebih bernilai daripada dunia nang kita minta itu. Nah, jadi oleh karena itu, ujar mereka tadi, bahwa aku diberinya kemampuan berdoa nitu, nah, itu lebih kusukai daripada kabulnya doa itu. Ya Allah, hamba minta kepada Engkau, ya Allah, agar hamba ini lulus menghadapi ujian ini, umpamanya. Nah, contohnya. Nah, itu sudah berpahala, dapat pahala. Pahalanya itu jauh lebih baik daripada lulusnya itu. Jauh lebih baik daripada lulusnya itu. Dan anugerah yang diberikan Allah kepada kita sehingga kita kawa menyebut Allahumma itu lebih disukai daripada lulusnya itu. Ada kita rajin itu, nang kita unting lulusnya itu. Padahal lulus itu urusan dunia, dan dunia kita tahu harganya berapa. Tapi kalau pahala yang disediakan Allah, kita kada kawa menghitung nilainya. Nah, jadi ingatlah selalu kepada anugerah Tuhanmu yang Maha Pemurah. Sembahyang. Sembahyangku ini diterima Tuhan, kada diterima Tuhan, itu kada jadi masalah. Aku nang kawa sembahyang, itu sudah luar biasa aku gembiranya. Nah, kaya itu mustinya. Kada perlu mikirakan sembahyangku ini diterima kah kada, tuh jangan dipikirakan itu. Artinya jangan dipikirakan, jangan terlalu diurusi. Tapi nang perlu kita syukuri terlebih dahulu, kita nang kawa sembahyang ini nah, itu nang perlu disyukuri nang nyata-nyata. Kada samuaan orang kawa sembahyang. Kada samuaan orang kawa sembahyang. Padahal sama pada Islam, sama pada tahu pada sembahyang tu wajib, tahu aja. Tapi kada semua orang diberi Allah petunjuk, taufik untuk kawa sembahyang. Nah, kita ini kanapa dikawaakannya sembahyang? Bangun kita malam, baudu, sembahyang, itu lebih kusukai daripada urusan diterima kada diterima, itu urusan Allah Ta'ala. Diterima Tuhan kah, kada diterima Tuhan kah, aku nang kawa sembahyang ni nah, sudah luar biasa nikmatnya. Nah, bila kita kawa nang macam itu, itu tanda sembahyang tu diterima Allah. Itu alamat sembahyang kita diterima Allah. Itu istilah ulama, "Man asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Nah, artinya, bila orang ini pamulaannya baik, Asyraqat bidayatuhu, pemulaannya ini sudah bersinar, kena ujungnya bersinar jua. Pemulaannya orang ini baik, akhirnya baik jua. Aku bersedekah, diterima Tuhan kah sedekah itu? Kada diterima Tuhan kah? Itu urusan Tuhan. Tapi nang perlu kusyukuri, aku ni nah kawa bersedekah. Nah, itu luar biasa. Itu nang luar biasa. Karena kada samuaan orang diberi Tuhan kawa bersedekah nitu. Aku diberi inya, ini luar biasa kusyukuri. Diterima kada diterima tu urusan Allah Ta'ala. Nah, bila kita kawa macam itu, itu tanda diterima. Nah, tanda diterima. Malulah dari mengandalkan amal engkau. Anugerah itu adalah milik Allah. Anugerah itu adalah milik Allah. Sesudah engkau berhasil melakukan taat ini, tidak ada lagi yang perlu engkau kerjakan selain merendahkan diri kepada Allah Ta'ala, memohon semoga Dia berkenan menerima taat engkau. Nah, itu tadudi. Sudah tuntung kita taat kepada Allah, sudah kita merasa bersyukur dapat anugerah taat ini, sudah kita syukuri itu, nah, ayuha hanyar handak minta kabulakan, nah, minta terima itu. Ini syukuri dulu pemulaannya nih. Tidakkah pernah mendengar ucapan kekasih Allah Nabi Ibrahim alaihissalam seusai melayani Allah dalam membangun Ka'bah? Bagaimana beliau merendahkan diri kepada Allah, memohon kepada-Nya semoga kiranya Dia berkenan menerima khidmatnya. Beliau berdoa, "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim." Wahai Tuhan kami, semoga berkenanlah Engkau menerima amal dari kami, Engkau Maha Mendengar dan Maha Mengetahui. Lalu beliau sambung, "Rabbana wa taqabbal du'a." Artinya, wahai Tuhan kami, semoga berkenanlah Engkau menerima doa kami. Andai kata Allah menerima taat engkau yang campur aduk itu, maka jelaslah bahwa Dia telah menyempurnakan nikmat-Nya, nah, dan mengagungkan anugerah-Nya. Kita ini sudah diberi Tuhan nikmat, tabuka hati baamal. Tabuka hati baamal itu sudah nikmat. Diberi Tuhan pulang kita taufik, kekuatan, kemudahan, kawa baamal. Nikmat pulang. Imbah itu pulang amal kita diterima oleh Allah, sempurna nikmatnya. Sempurna nikmatnya. Kada diterima Tuhan pun sudah dapat nikmat nang banyak. Betapa mulia, betapa beruntung, betapa mulia, betapa agung, betapa luhur, betapa terhias diri engkau dengan karunia nikmat simpanan dan kemuliaan. Tetapi kalau engkau tidak taat seperti yang tersebut itu, maka alangkah ruginya. Oleh sebab itu, curahkanlah perhatian engkau dan tekanlah terhadap masalah ibadah dan taat ini. Jika engkau mau terus-menerus merenungkan seperti tersebut di atas dan engkau ulang-ulang dalam hati begitu selesai mengerjakan ketaatan serta memohon pertolongan Allah, maka Allah Ta'ala tentu akan memalingkan diri engkau dari menengok kepada makhluk-Nya. Mun kita imbah sambahyang ingat anugerah Tuhan tadi, niscaya kita kada baamal untuk makhluk. Kepada nafsu engkau kada jua, serta melupakan engkau dari riya dan ujub. Kenapa orang tu riya? Karena merasa inya nang baamal. Kenapa orang tu ujub? Sama, asalnya karena merasa inya nang baamal. Inya kada ingat bahwa itu adalah anugerah dari Allah. Juga bisa mendorong diri engkau kepada ikhlas yang murni karena Allah Ta'ala dalam melakukan taat dan berpegang kepada ingat akan anugerah Allah dalam segala keadaan engkau. Adapun akan memperoleh taat yang suci yang bisa diharapkan terkabul diterima, taat yang tiada cacat, kebaikan yang bersih, tidak ada campurannya dan tidak ada kurangnya. Malahan taat semacam ini, meskipun selama hidup hanya sekali, sesungguhnya banyak sekali nilainya. Kita tuh kawa baibadah dengan baik, dengan peraturan-peraturan tadi, diterima oleh Allah, walaupun sekali seumur hidup, nah, sudah cukup. Urangnya sambahyang seumur hidup 60 tahun sembahyang. Dalam 60 tahun sembahyang itu cuma hanya sekali sembahyang nang diterima Allah. Nang lain tuh kada diterima Tuhan. Cuma hanya sekadar menggugurkan kewajibannya aja. Ini sembahyang juhur, lapas wajib, sah. Sembahyang bila sah, gugur kewajibannya. 60 tahun sembahyangnya kayak itu aja. Cuma pernah ada sekali sembahyang nang diterima Tuhan. Nah, itu artinya besar sekali. Tinggi derajatnya, banyak manfaatnya dan bagus kesudahannya. Kita bersedekah tiap hari selama 60 tahun. Sekaliannya sedekah nang diterima Tuhan, itu sudah luar biasa. Apalagi setiap kali sedekah diterima. Sekali diterima, sudah luar biasa. Pertolongan engkau mendapatkan taat semacam ini sangat langka. Namun anugerah Allah kepada para hambanya amatlah banyak. Adakah hadiah yang lebih agung melebihi hadiah yang Allah penguasa seluruh alam berkenan menerimanya? Kita tuh memberi hadiah kepada presiden, memberi baju misalnya, dipakai sidin bajunya, wah, itu luar biasa sudah. Adakah usaha yang lebih mulia daripada usaha yang dipuji Allah, yang mengabulkan permohonan orang-orang yang amat sengsara dan disanjung oleh Tuhan sekalian alam? Adakah dagangan yang lebih agung daripada dagangan yang dipilih dan diridhai oleh Zat yang menguasai seluruh alam ini? Renungkanlah dan berhati-hatilah, jangan sampai engkau menjadi orang yang merugi. Khasirin, orang yang rugi. Rugi dunia kada seberapa. Rugi dunia kawa ditapali. Hari ini rugi, isuk ada harapan untung. Isuk rugi, isuknya barangkali ada untung. Hari ini kada payu, isuk barangkali payu. Itu urusan dunia. Tapi kalau sekali rugi urusan akhirat, kiamat sudah. Kada kawa bulik lagi. Kada kawa dibuliki lagi. Nah, di akhirat itu nang paling banyak doa napa? Ya Allah, kembalikan kami ke dunia, kami handak beramal saleh. Itu rata-rata di akhirat macam itu. Manusia berdoa lawan Tuhan, "Ya Allah, kembalikan kami ke dunia, kami akan takwa kepada Engkau." Kada kawa lagi. Kada kawa lagi. Nah, ini bila rugi akhirat, kiamat. Kanapa? Kada kawa lagi diulangi. Amun rugi dunia, kawa diulang. Kawa diasai. Apabila urusan ibadah berjalan seperti ini, maka engkau bisa termasuk golongan orang yang ikhlas karena Allah Ta'ala, orang yang takut kepada-Nya, dan orang yang selalu ingat anugerah Allah. Dan sekarang engkau telah melewati akabah jalan sulit yang gawat ini di belakang engkau, serta selamat dari afat bahayanya. Engkau menjadi orang yang lebih dulu memperoleh kebaikan akabah dan buah-buahnya dengan kebaikan selamanya, memperoleh kemuliaan akabah dan keberuntungannya. Semoga Allah berkenan memberikan taufik dan pemeliharaan kepada kita dengan anugerah dan kemurahan-Nya. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, akabah yang ketujuh, akabah puji dan syukur. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana ma akhtana wa ma ta'ammadna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lam bihi minna, antal muqaddimu wa antal muakhiru, la ilaha illa anta. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa hudan wa taufiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.